Cyfleoedd Cymraeg tra'n astudio ym Mhrifysgol Cymru Drindod Dewi Sant. Ar ôl cychwyn ar eich cwrs, efallai byddai gennych diddordeb i ddysgu mwy o Gymraeg neu i loewi eich defnydd o'r iaith. Mae rhywbeth ar gyfer bob cam gennym yma ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Yn academaidd, fel rhan o'ch cwrs gradd lefel 4, medrwch astudio 40 credyd yng Nghymraeg gan ddilyn 2 fodiwl sef dysgu'n yr oes ddigidol a heriau cyfoes gwneud gwahaniaeth. Ar lefel 5, mae 2 fodiwl o'r enw Gweithwyr Newid, Creadigrwydd a Chreu Gwerth. A modiwl arall bydd yn rhoi cyfle i chi ddatblygu brand personol ar gyfer cyflogaeth llwyddiannus. Yna, pan fyddwch wedi cyrraedd lefel 6, mae modiwl prosiect annibynnol, sef traethawd hir, gwerth 40 credyd y medrwch astudio eto trwy gyfrwng y Gymraeg. Cofiwch, mae cefnogaeth a modd i chi gwblhau mwy o gredydau trwy'r Gymraeg yn ystod eich astudiaethau. Cysylltwch gyda'ch tiwtor personol neu'ch arweinydd rhaglen am fwy o wybodaeth am hyn. O fewn eich rhaglenni, bydd nifer o'ch darlithwyr yn medru'r Gymraeg hefyd, boed yn rhugl neu'n ddysgwyr, a byddant wrth eu boddau yn eich cynnwrthwyo. Hefyd, mewn nifer o adrannau gwahanol ar draws y brifysgol, mae darlithwyr fel fi sy'n gyflogedig gan Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Felly, gwnewch ddefnydd ohonom. Gwnewch ymoliadau a chysylltwch gyda ni. Rydyn ni yma i'ch cynnwrthwyo chi ar hyd eich taith mewn sefydliad addysg uwch. Gallwn gyfarfod nawr ac yn y man i gael sgwrs dros banad o de neu disgled, neu gallwn rhoi cefnogaeth i chi gyda'ch gwaith ysgrifennu, neu dulliau cyflwyno ac yn y blaen. Ac mae gan Coleg Cymraeg Cenedlaethol ystod eang o law lyfrau defnyddiol a geir o fewn y porth sydd ar safle we y coleg. Ac i gefnogi chi a fi gyda'r uchod ar gampws Caerfyrddin, mae Bethan Wyn o Goleg Cymraeg Cenedlaethol.
Yn ychwanegol i'r taliadau uchod, mae gan y Brifysgol fframwaith bwrseriau ac ysgol yr eithau ar gyfer y flwyddyn ac maent wedi cyhoeddi ers Medi'r cyntaf. Mae'r ffurflenni cais ar gael ar safle'r Prifysgol Bwrseriaethau. Enghraifft, mae modd cynnig am fwrseriau os ydych yn astudio canran o gredydau eich cwrs yn ddwyieithog neu drwy'r Cymraeg. Mae adnoddau a chyrsiau gan canolfan gwasanaethau Cymraeg hefyd sef ragoriaeth, sydd â'i chartref ar gampws Caerfyrddin. Mae'r canolfan yn cynnal gwasanaeth amhrisiadwy yn natblygiad yr iaith Gymraeg. Medrwch ddod o hyd iddynt wrth fynd i rhagoriaeth.cymru. Rydyn ni hefyd yn annog myfyrwyr i wneud cyrsiau ar-lein gan y ganolfan dysgu Cymraeg genedlaethol. Mae rhain yn gyrsiau am ddim a medrwch eich gwblhau yn eich amser hamdden. Ar gampws Caerfyrddin hefyd mae gwmni peniarth sy'n cyhoeddi adnoddau a llyfrau a fydd o gymorth i chi. Yn flynyddol, mae ein adran gwasanaethau myfyrwyr yn ennill cryn dipyn o gymoliaeth gan ein myfyrwyr ar draws ein holl gampysau, ac mae swyddogion profiadol yno sy'n medru'r Gymraeg fydd yn barod iawn i gydweithio gyda chi. Mae eu harlwy hwy yn eang iawn, enghraifft gwersi ar sut i gyfernodi a helpu gyda ysgrifennu'n academaidd. Ceir ystod o weithgareddau fel rhan o undeb y myfyrwyr ar y campws Caerfyrddin, a yma hefyd ceir Cymdeithas Cymraeg. Ac ar draws y ffordd mae'r egin, sef cartref i sianel teledu S4C ac nifer o fusnesau lleol eraill yma. Ac ar y llawr isaf mae caffi sydd ar agor i'r cyhoedd i'w ddefnyddio a maent yn gwerthu cacennau hyfryd dros ben. Mae'n bleser i fod yma a diolch yn fawr am y gwahoddiad i fod yma ar y gwrs i agor yn swyddogol ar ei hyn yma yn Caerfyrddin. Diolch yn fawr. Felly, fel y gwelwch, cewch ddigonedd o gyfleoedd i ddysgu, datblygu ac i ddefnyddio'ch Gymraeg wrth i chi gwrdd â phobl, derbyn cefnogaeth gyda'ch sgiliau astudio, ymuno â chymdeithasau a chlybiau amrywiol, a dod yn rhan o deulu. Teulu Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Pob hwyl.